Preve zo ur gumun vien e kichen loudiek e aoujou an arvor. Enni zo 1600 an ezad hag ur skipay ker leun a energiez. Stourmen eus antiker, wit kroui un entad diwyezek. Digoret zo bet ar c'hlassad e daouvil pe war nugen, daouzek skoliad aziz brezhoneg enno. Reitro d'an ol vrezonegerien da vevan eno yez. Hag gole peus pe zo vegret gant ar nirdi? Sed ahe ur raktrez kaset da ben gant ker gemper. Labourat dra antiker a boued nebeut blaouejou wit brudan a skign an brezhoneg gant skritello, plegou dible keenti, perc'hoaz panello. E daouvil un war nugen oa bez zaouet ur sturleer implij ar brezhoneg gante, wit lakad an divyezeg ez galek brezhoneg war wel. Ur blaouez poezus hebet daouvil pe war nugen wit montroulez kumuniez. Zinet oa bet karta yad ar brezhoneg emis c'hevrer gant office publik ar brezhoneg. Ur gwir politik ereziez n'un c'hoant da ben. Widor kemendal oa bet votet ur brastrez kumuniezel wid ar brezhoneg a wid zevenadur breiz. Un ben aket zo bet tutet wid lakad an aien pleustr.